Hnub no ces kuv tus kwv Vaj Eeb tau tuaj mus txhom ntses puag pem Naj Lwb na. Wb tuaj mus saib qub zog Kiub Pas tag ces wb nqes rau nram Naj Lwb. Wb los txhom ntses nram no na, tab tom npaj rau taws no wb twb mus tua ntses los lawm. Qhov wb mus tua no ces tsis tshua muaj ntses thiab ces zoo li tsis tshua lom zem thiab ces wb tsis muab rau nej saib na, tsis tso rau nej saib ces wb tso qhov wb los rau taws thiab yuav npaj los ci ntses xwb na cov phooj ywg na. Nqhis tiag tiag, tuaj txog pem no ces txhob txwm tuaj txhom ntag. Tab tom rau thuv na, zes thuv na, cov thuv no nco tiag tiag. Yog lub neej puag thaum uas yus tseem nyob puag pem toj siab no tsis tau muaj teeb tsom es muab cov thuv no los ua teeb rau yus thiab coj los rau taws na. Rau taws li no mas cov thuv no cig zoo tiag tiag, koj mus pla los yeej ib yam nkaus. Koj mus pla koj mus txog pem roob thuv koj tsum tau tws ib li ib ob daim no coj mus rau taws na. Peb Hmoob mas siv cov thuv no mas yeej yog ib qho uas zoo tshaj plaws thiab muaj txiaj ntsig tiag tiag na. Koj mus phua tau cov rog rog li no ces zes taws thiab taws ces yeej cig lam luj xwb ne, yeej tsis muaj qhov yuav tuag. Tam sim no ces wb twb rau tau taws lawm, rau tau taws, taws twb ciaj ciaj lawm. Ces tab tom tws ib co khaub xyoob ntxiv rau thiab seb kom tau haj yam ciaj zoo. Ciaj zoo ces wb yuav ci ntses noj na. Ntev tiag tiag lawm, mus rov qab tuaj txog nram tus dej Naj Lwb no, kho siab zim xwb. Pom tej kwj ha no, pom tej hav zoov mas ntsuab xwb xiab xwb, nco txog puag thaum ub tiag tiag li cov phooj ywg. Tam sim no wb twb rau tau taws cig loj loj na, tus kwv tab tom muab cov ntses coj los nchuav na. Kuj tsis tau ntau thiab tab sis tau me ntsis na. Tau ob peb tug npub ncaug no. Cov npub ncaug no koj muab ci tau es nws muaj dab tsi, mos nplaum thiab, koj muaj mos nplaum thiab muaj ib co kua txob qij no yom, es koj muab coj los ntsw ke ntsw ke noj, pua ib thooj mos nplaum maj mam noj mas ho yog qab tiag tiag li lauj. Tham no xwb twb los qaub ncaug lawm, nqhis tiag tiag li na, hais txog lub ntses na. Ntses mas nqhis tiag tiag li. Tam sim no tab tom ua cov pas chob tus ntses na, peb mas peb ci ntses mas ib txhia tsis paub mas cia li ci kiag xwb ces ntses mas dam duav los yog tu na yom. Tua tau tib co ntses me me los yog loj loj, loj kawg kiag thiab no cov ntses no. Tab tom muab pas xiab tug zuj zus ces yuav muab ci lawm. Ntuj aw Hmoob, nej puas nco txog lub qub zog no lawm os? Nej mus nyob deb deb rau ib sab ntuj nej puas nco lawm? Rov qab tuaj txog mas kho siab zim ho, hnov tej me nas me noog nyob quaj nroo nrooj, pom tej roob tej hav uas peb ib txwm nyob ua liaj ua teb mus pauv dag pauv zog, mus ua noj ua haus mas nco tiag tiag li os. Tab tom ci ntses nawb cov phooj ywg, tab tom ci ntses os, tab tom muab ntses ci nawb. Ntses mas koj yuav muab ci, tam sim no twb yuav siav lawm nawb. Ntev ntev thiab ces kuv muab txiav os qhov luv luv xwb na. Tam sim no siav na, tus kwv tias saj seb, koj tus nqhis nqhis na koj saj seb. Kuv thiaj tau muab coj los saib ua ntej tso mas coj los noj na. Ub, nqhis tiag tiag. Tham li no xwb mas kev tham kev los qaub ncaug li pom tus ntses no. Koj muab ib co mos nplaum teg kua txob los mas ho yog qab tiag tiag, qab tiag tiag li. Sim noj ib tug ntej seb. Ub, yog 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 qab tiag tiag li. Ib ob peb, pab thub. Qab tas tas li lawm, qab tas mas li. Cov no ces yeej tsis muab qhov pob txha pov tseg li na. Vim hais tias ntses me me thiab ces pob txha los yeej me me thiab ces yeej tsis txaus luam li na. Tus kwv mus txiav nplooj coj los pua, mas noj kuv tsib thab puab li. Noj li no xwb. Zaum li no ib leeg de leeg tug noj ces noj li no xwb. Tua xub no ces tau npaum li no xwb na cov phooj ywg na. Kuv yog tias kev noj kev lom zem kawg. Noj zaum no mas tsis muaj dej haus thiab, tsis muaj mov ntxuag, tsis tau npaj dab tsi mus li na, xav tias ntshe mus thaij video xwb no ces cia li tsis nco qab li. Qab tiag tiag, koj muab ci tau no siav vog li no na, koj noj no qab tiag tiag li na. Qab tshaj plaws li na, qab npaum nkaus li hauv sim neej no yeej tsis tau noj dua li na. Tsis muaj ntses pleev li os. Lawv yeej qab kawg kiag li na. Kuv tus kwv lawv yeej kev noj kev qhuas thiab. Yeej tias ub, tij nrog tij laug noj mas qab tiag tiag li na. Cov phooj ywg, leej twg nco qub zog thiab lub no ces tuaj na, tuaj na peb mam mus saib ua ke na. Peb mus saib qub zog, peb mus saib peb lub neej yav puag thaum ub nyob puag pem toj siab na, hais tias nim no lawv nyob li cas thiab lawv noj li cas lawm na. Yuav mus saib tej dej niam dej ntshiab, mus saib tej roob tej hav, mus saib peb tej chaw ua noj ua haus. Ub, qab tiag tiag li ntses. Qab li no mas thiaj yog ntses os. Ho cov peb yuav tom tab laj los ces tsis qab npaum no na, ncaj qha no na. Yuav tab laj los mas yeej tsis qab npaum no na. Cov no mas yog cov qab dua ntais qab thib ib hlo li lawm na. Ub, qab tiag tiag lauj. Tshuav ib tug xwb, tshuav ob tug los ib tug. Tshuav ib tug xwb ces ob tug, muab ib tug rau kuv ib tug rau tus kwv. Ces ib tug no rau kuv. Ub, qab tiag tiag. Ntses ces qab tshaj no li. Yog tseem muaj tais kua txob ntxuag thiab mas yus huab qab li. Sib ncaim lub tus dej no tau 10 xyoo no mas rov qab tau tuaj txog na cov phooj ywg. Qhov uas noj cov ntses no qab qab na, ncaim mus tau 10 xyoo mas rov qab tau tuaj txog os. Kho siab zim xwb lauj. Kuv tus kwv mas kuj yog nco kuv kawg thiab kuv tuaj txog nws yeej coj kuv mus saib ub no, nws yeej coj kuv mus nrhiav noj no. Kuv tus kwv no yog tus nyiam mus yos hav zoov thiab ces puag thaum i nws coj kuv mus txhom ntses rau qhov txhia chaw li na. Tam sim no ces wb twb noj ntses tas lawm ces wb twb nce los txog pem qub zog Kiab Pas na, ces wb tab tom los mus tsev lauj. Ncaim kiag nram pliab lub tsev los mus lauj, los mus tsev los peb mam sib ntsib dua cov phooj ywg, sib ntsib dua, bye bye, bye bye cov.